jotono haino hailam sugo tiare hadu koktmao tewaisha borong gonang jog batal kenya jumatia bini Facebook post tei bubak grano yakse sului shakha botam shakha nirong nainai di phainai 19 March 29323 tipramotha bodol song khoroksa BJP ni mohila morcha o samung khainai milanti debormani nokhugrok jotono tipramotha ni themram rokbai sabai khibi jakbai kha hinai teibo borong gonang jog batal kenya jumatia shakha Tripura ni tongkosong luku tongtong nairokno gunda mafia daket madarar sunamui rikha hinai tei Tripura sarongno lama hamiabu phunukha hinai abono borong gonang jog batal kenya jumatia jekepano Tripura sarongno kaham lama phunuknai hinai shakha ingke nirok nugui ni mankhana bahaike borong gonang jog batal kenya jumatia phainai 29,023 eba future ni kogrokno tabong ni simingno sai khena rikha ingke nirok nainai di bo upload khaimani 29,023 eba future ni video no धोखा दिया ना, पब्लिक आपको घर से निकाल के पीटेगा, आपका घर जला देगा। हम बोल रहे हैं अब टाइम आ गया है। Tripura tharok ang than tongke bibang nok ang koborok pun buthari kalang kumuhoro naidi tau khano jinno bibak khambai kha net post Ingke tini bangai asukno nirok tiare hadu no subscribe kai ko subscribe kai rodi hai no hai mala lepinai takai sakatal video